InsyaAllah kita buka baca basmalah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah, pertamanya kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas berbagai nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesihatan, nikmat kehidupan, dan nikmat-nikmat lain yang tidak dapat kita sebut satu persatu. Allah Subhanahu wa taala sebut, wa in ta'uddu ni'matallah la tusuha. Kalau ingin kita hitung nikmat Allah, saya tidak akan mampu untuk kita menghitung. Selawat dan salam atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan kita, idola kita, ikutan kita. Jadi insya-Allah tuan-puan yang dirahmati Allah, pada malam ini seperti biasa kita dalam kajian tadabbur Quran bersama-sama memerhati, menghayati Al-Quran, setiap ayat per ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita, kepada Nabi Muhammad SAW dan juga kepada umatnya, dan kita ambil pengajaran dan pedoman dari setiap ayat yang turun. Kita dah sampai surah Al-Qalam, surah Al-Qalam, dan yang terakhir kita sampai ayat yang ke-16. Ayat yang ke-16, yang mana yang terakhir kita bahaskan tentang sifat-sifat kaum kafir Quraisy, ataupun lebih khususnya para ulama tafsir mengkhususkan ini sifatnya musuh Nabi Allah SAW, Al-Walid ibn Mughirah, yang mana Allah Subhanahu wa taala sebut satu persatu. Wala tuti'il mukadzibin, jangan engkau ikut orang yang selalu mendustakan. Apa sahaja sifat-sifat yang hina, yang buruk, di sini disebutkan 10 sifat. Maksudnya mereka ini yang pertama suka bersumpah, suka bersumpah dalam perkara yang batil, kemudian suka menghina, suka menghina. Wala tuti' kulla hallafin mahin, yang suka bersumpah dan orang yang terkenal hina di hadapan manusia, kerana sikapnya tadi suka bersumpah, suka bersumpah kosong, dan sumpah yang bohong, jadi dia orang yang hina di hadapan Allah, mahin. Itu sifat yang kedua. Dan kemudian hammazim masya'in binamim, hammaz, sifat yang seterusnya suka mencela. Dia suka menghina, mencela orang lain. Manna'il lil hammazim masya'in binamim, masya'in binamim, dan kemana-mana ia pergi, ia menyebarkan fitnah. Dan kemana-mana ia pergi, yang keluar dari lisannya adalah fitnah, ataupun celaan, ataupun hinaan. Tiada yang baik keluar daripada mulutnya. Hammaz, disebut hammaz kerana dia selalu sangat mencela, sehingga perbuatan itu sebati dalam kehidupannya. Ada orang yang daripada pagi awal bangun dah menghina, mencela, sampai sebelum tidur masih juga mencela, sikap lain keluar daripada mulutnya. Awal pagi dah mencela,
Apa hal pagi itu tiba-tiba hujan, contohnya. Apa hal kau pagi itu dia akan sarapan, contohnya. Sebelum tidur pun sempat juga nak macam mana. Kena katil aku kotor, contohnya. Jadi yang keluar daripada mulutnya hanya celaan, hinaan, fitnah, kemana-mana membawa fitnah. Itu sikap yang sifat yang seterusnya, yang ketiga dari keempat. Kemudian manna'il lil khairi mu'tadin asim, yang menghalangi segala yang baik, menghalangi perbuatan yang baik. Kemudian mu'tadin asim, orang yang melampaui batas dan banyak dosanya. Dikenal sebagai asim kerana terlalu banyak dosanya. Dosanya tidak terhenti. Itu sifat yang seterusnya. Kemudian utulim ba'da dzalika zanim, orangnya bertabiat kasar. Selain itu juga terkenal dengan kejahatannya. Itu sikap yang seterusnya. Kasar. Jadi Allah sebut sikap hina orang kafir musyrik, sikap hina para musuh Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Mereka ini bersikap kasar. Bersikap kasar. Kasar dalam perbuatannya, kasar dalam percakapannya, kasar dari semua aspek. Kasar. Dan terkenal dengan kejahatannya. Jadi terkenal dengan kejahatannya. Kemudian yang ke-9 dan 10, an kana zamani wa bani. Walaupun memiliki harta dan banyak anaknya, tetapi dia tidak mensyukuri nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, bahkan terus menerus bermaksiat kepada Allah, terus menerus ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dia sifat 10. Sifat yang Allah Subhanahu wa taala sebut, sifat kaum kafir Quraisy yang memusuhi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Secara khususnya sifatnya Al-Walid ibnul Mughirah. Okey. Kemudian kita masuk dalam bab yang seterusnya. Ayat yang seterusnya, ayat yang ke-17 hingga ayat ke-33. Bab adalah bab kisah tentang para pemilik kebun. Ada satu kisah yang menarik. Jadi kita baca terlebih dahulu bersama-sama surah Al-Qalam ayat 17 hingga ayat ke-33. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastasnun فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن يغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها بل نحن محرومون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا غاربون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Sadaqallahul azim. Jadi bahagian ini daripada ayat 17 sampai ayat ke-33 Allah Subhanahu wa taala menceritakan satu kisah. Kisah tentang para pemilik kebun. Jadi kisah ini boleh jadi kisah yang pertama yang diturunkan ataupun wahyu yang terdiri pada kisah yang pertama diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana surah Al-Qalam di antara surah yang terawal turun. Dan kisah-kisah daripada Al-Quran ini adalah kisah-kisah yang terbaik. Kata Allah, nahnu naqussu 'alaika ahsanul qasasi bima auhayna. Kami naqussu 'alaika, kami menceritakan kepada kamu ahsanul qasas, sebaik-baik kisah yang kami wahyukan kepadamu ilaika hadzal Quran, dengan Quran ini. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala ketika menceritakan satu kisah dalam Quran, itulah sebaik-baik kisah. Jadi sebaik-baik kisah adalah kisah daripada Al-Quran. Kerana apa tuan-tuan? Kerana kisah yang Allah sendiri ceritakan yang pertama, pastilah kisah itu sangat benar. Benar maksudnya betul, bukan dongeng. Kisah yang betul, kisah yang benar, bukan dongeng. Kemudian pastilah di sebalik kisah itu ada pengajaran yang penting, yang mana Allah Subhanahu wa taala sendiri yang mengisahkan. Jadi dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala banyak menceritakan tentang kisah. Dalam surah Al-Baqarah sahaja, kebanyakan dalam surah Al-Baqarah yang sebenarnya kisah Nabi Musa dengan kaumnya Bani Israel. Perjalanannya bagaimana Nabi Musa menyelamatkan Bani Israel. Banyak kisah-kisah. Kemudian surah Yusuf pun kisah tentang Nabi Yusuf. Jadi banyak surah-surah dalam Quran yang terdapat di dalamnya kisah, dan kisah itulah kisah sebaik-baik kisah. Kerana kisah-kisah Al-Quran. Jadi kisah ini, cerita ini mungkin menjadi cerita yang pertama yang dikisahkan, yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah Subhanahu wa taala sebut, inna balawnahum kama balawna ashabal jannati id aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Sungguh kami telah menguji mereka, orang-orang musyrik Mekah, sebagaimana kami telah menguji ashabal jannah. Ashabal jannah ini maksudnya bukan penghuni syurga, tapi pemilik kebun. Ketika mana mereka bersumpah pasti akan memetik hasilnya pada pagi hari, tetapi mereka wala yastasnun, tidak menyisihkan dengan berucap insya-Allah. Jadi di satu tempat, dikisahkan satu tempat di Yaman. Di Yaman, kebun ini terletak di San'a, tidak jauh daripada San'a, sekitar dalam 20 km daripada San'a. Kebun ini kebun yang sangat subur, yang mengeluarkan buah-buahan yang sangat banyak. Dan kebun ini awalnya dimiliki oleh seorang hamba Allah yang pemurah, hamba Allah yang saleh. Ketika ini belum turunnya ajaran belumnya turunnya wahyu pada Nabi Muhammad SAW. Berlaku berapa lama tahun sebelum kedatangan Nabi Muhammad SAW. Dan kisah ini popular di kalangan bangsa Arab. Jadi Allah Subhanahu wa taala menceritakan kembali tentang kisah kebun ini. Jadi kebun itu di daerah sekitar San'a dimiliki oleh orang saleh. Orang saleh yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan dengan kebun yang ia miliki, setiap kali waktu menuai, pasti dia akan memberi kepada orang fakir miskin. Hasilnya, buah-buahannya tadi, dia akan beri kepada orang fakir miskin. Kemudian dia beri dengan para pekerja dan juga keluarganya. Dan sangat pemurah. Pemilik kebun tu memang sangat pemurah. Siapa saja fakir miskin misalnya nak ngambil buah daripada kebunnya, silakan ambil. Silakan ambil. Jadi dan fakir miskin tu biasa ketika musim menuai, mereka memang selalu tunggu di kawasan kebunnya supaya mendapatkan bahagian daripada sedekah para pemilik kebun yang soleh tadi. Kemudian ketika orang saleh ini meninggal, jadi secara langsung kebunnya diwarisi oleh siapa? Anak-anaknya. Diwarisi oleh siapa? Anak-anaknya. Kemudian apa kata anaknya? Kalau kita meneruskan apa yang dilakukan oleh bapa kita, nescaya kita termasuk orang yang rugi. Kita tu keluarga ramai. Kalau kita bahagikan lagi dengan orang miskin, apa pula yang kita dapat? Mana bahagian yang kita dapat? Jadi mereka berazam untuk meninggalkan amalan ayah mereka yang mana terkenal dengan sifat pemurahnya. Sehingga mereka bersumpah pada suatu malam ketika mana kebunnya sedang banyak buahnya, sampai waktu untuk dituai, besoknya waktu untuk dituai, mereka sumpah pada malam harinya. Mereka bersumpah pasti akan memetik hasilnya pada pagi hari. Wala yastasnun. Mereka mengambil hasilnya, semua hasil daripada tanaman tadi. Kemudian mereka tidak mengatakan insya-Allah. Maksudnya mereka melupakan Allah. Dan dia mengambil semua hasil makanan dan tidak mengecualikan untuk bahagian orang-orang miskin, seperti mana yang pernah dilakukan oleh ayah mereka terdahulu. Mereka berazam pada malamnya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sambung, fatafa 'alaiha ta'ifun mir rabbika wa hum na'imun. Apa terjadi ketika mereka sedang tidur? Sebelum tidur Sidak dah berancang. Nak buat jahat pun merancang juga sudah. Berazam besok pagi Sidak berkumpul, para anak-anaknya tak berkumpul, besok hari kita kena bangun awal, subuh-subuh lagi kita dah bangun, kita petik buah, kita ambil semuanya supaya orang miskin si nampak, orang miskin si dapat. Jadi pagi-pagi dah Sidak kena berangkat, dah berkumpul untuk merancang melaksanakannya. Setelah merancang Sidak tidur. Ketika tidur, fatafa 'alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Lalu kebun itu ditimpa bencana yang datang dari Tuhanmu ketika mereka sedang tidur. Fa asbahat kas-sarim. Maka jadilah kebun itu hitam seperti malam yang gelap gulita. Jadi dikisahkan bahawa kebunnya tadi ketika mana Sidak sedang tidur, azab Allah turun kepada kebunnya. Kebunnya dalam sekelip mata hangus, hitam legam, habis semua buah-buahan, tanam-tanaman, pokok pun dah hangus, hilang menjadi debu-debu dan menjadi tanah gosong, hitam. Sehingga kan kawasan ini sampai sekarang di Yaman masih ada lagi. Masih ada lagi satu kawasan di Yaman yang tanahnya hitam, gosong, dan orang mengatakan inilah yang disebutkan dalam surah Al-Qalam tentang para pemilik kebun. Yang mana Allah Subhanahu wa taala tadi ketika mereka sedang tidur, azab turun sehingga kebunnya hancur, hilang sekelip mata. Kebun itu terkena bencana dari langit. Ada yang mengatakan kena api, kena kilat, wallahu a'lam. Sehingga hilang, gosong, hangus.
terbakar, hitam legam kebunnya. Hilang hijaunya atau tidak tersisa sama sekali. Lihat bagaimana azab Allah Subhanahu wa taala. Sekelip mata tuan kebun yang diusahakan berapa tahun sehingga dah ada buahnya, Allah Subhanahu wa taala mampu lakukan sekelip mata, bukan beberapa hari. Kalau kita nak bakar hutan mungkin beberapa hari baru hutannya gondol nak. Tapi Allah lakukan dalam semalam dan sekelip mata sahaja, di kuasa Allah Subhanahu wa taala. An Ibnu Hatim meriwayatkan dari Ibnu Mas'ud, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iyyakum wal ma'asi, innal 'abda la yudhnibu zamba fayuhramu bihi rizqan qad kana hudi'a lahu." Thumma tala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fatafa 'alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kas-sarim qad hurrimu khaira jannatihim bi dhanbihim." Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Ibnu Abi Hatim, Rasulullah SAW bersabda, jauhilah maksiat, iyyakum wal ma'asi. Sesungguhnya seseorang hamba kerana melakukan suatu dosa, maka dia akan dihalangi sesuatu rezeki yang telah disiapkan untuknya. Kemudian Rasulullah SAW membaca ayat ini, fatafa 'alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kas-sarim. Kerana niat mereka yang jahat tadi, niat mereka yang buruk tadi, apa niatnya? Supaya menghalangi orang-orang miskin daripada mendapat hasil tuai buah-buahan mereka tadi. Dan niat ketamakan mereka tadi, akhirnya Allah Subhanahu wa taala menghancurkan kebun mereka. Akhirnya menahan, Allah Subhanahu wa taala menyekat rezeki mereka, yang mana kalau mereka berbuat baik, ada bahagian yang mereka dapat, bahkan bahagian mereka tentu lebih besar daripada bahagian yang didapati oleh orang miskin. Tetapi kerana ketamakan, kerana kedekut, kerana rakus dengan harta dunia, akhirnya Allah Subhanahu wa taala beri hukuman. Namun para pemilik kebun tadi, ketika mana Allah Subhanahu wa taala hancurkan kebunnya sekelip mata sehingga menjadi hitam legam apa semua, mereka nak sedang dalam keadaan tidur dan mereka si tahu pun keadaan kebun mereka. Tidak tahu menahu tentang apa yang terjadi. Sehingga mereka terus saja merancang untuk melakukan hal yang mereka inginkan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ketika di pagi hari, apa yang mereka sebut, fatanadaw musbihin. Lalu pada pagi hari mereka saling memanggil-manggil. Mereka saling mengundang untuk pergi memotong buah. Maksudnya pagi-pagi dah kejut, saling kejut. Mereka ini anak-anak pemilik kebun tadi saling panggil satu sama lain. Saling kejut adik-beradik yang lain. Cepat-cepat. Kita plan kita jam sekian, jangan lambat. Kita nak tuai buah tu sebelum ada orang miskin nampak. Mereka dengan penuh yakin dan penuh semangat sekali. Fatanadaw musbihin anirudu ala harsikum in kuntum sarimin. Pergilah pagi-pagi ke kebunmu jika kamu hendak memetik hasil. Jadi pagi-pagi dah kejut, saling kejut sama diri. Tidak tahu pun apa terjadi dengan kebun mereka. Allah Subhanahu wa taala cerita sangat detail. Fatanadaw, mereka saling memanggil sama mereka, saling kejut-mengejut. Jom kita pergi kebun, jom pergi kebun. Kita kena pergi awal tu nak tuai buah, nak ambil buah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut, fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha al-yawma 'alaikum miskin. Maka mereka pun berangkat sambil berbisik-bisik, pada hari ini jangan sampai ada orang miskin masuk ke dalam kebunmu. Fantalaqu wa hum yatakhafatun. Jadi setelah bangun tadi, mereka pun berangkat awal pagi, pelan-pelan, senyap-senyap, sambil berbisik.
berbisik. Hari itu kita simak pagi orang miskin masuk. Si boleh ada orang miskin masuk kebun kita. Hari itu berbisik-bisik. Maksudnya bergerak perlahan-perlahan, cakap pun berbisik-bisik dengan harapan tidak ada orang tahu bahawa mereka sedang ambil buah, menuai hasil tanaman, hasil kebun mereka. Jadi mereka berangkat perlahan-perlahan, berangkat ke kebun. Bergegaslah menuju kebun mereka, sementara mereka dalam keadaan rahasia, berbisik-bisik, senyap-senyap, geraknya pun senyap-senyap. Dengan apa? Dengan tujuan dan niat yang buruk tadi. Maksudnya simak kantoi. Simak kantoi dengan orang miskin. Kerana kalau diketahui buahnya telah dipetik, jadi orang miskin akan datang minta bahagian mereka. Kemudian masing-masing berkata kepada yang lain, hari ini janganlah kalian beri kesempatan orang fakir miskin masuk ke dalam kebun kalian. Sempat lagi dalam berjalan, ya berbisik, saling berkata sama sida, hari itu jangan kita biar orang miskin masuk kebun kita. Sempat lagi berazam, sedang berjalan nak menuju kebun tu. Lalu dia minta agar kalian jangan bagi masuk orang miskin. Lalu dia minta agar kalian memberi padanya seperti apa yang diberikan oleh ayah kalian. Kemudian wa ghadaw ala hardin qadirin, dan mereka berangkatlah mereka di pagi hari ala hardin qadirin, dengan niat menghalangi orang-orang miskin. Wa ghadaw ala hardin qadirin, padahal mereka mampu menolongnya. Ala hardin maksudnya dengan tujuan menghalangi. Maksudnya hardin itu maksudnya dengan maksud, dengan kesungguhan. Maksudnya dengan cepat-cepat, kesungguhan. Mereka berangkat pagi, Allah cerita berangkatnya bergegas. Contoh kita nak pergi kebun awal pagi, memang kita kena bergegas sebelum matahari dah panas, ataupun nak memancing dulunya, kena awal sebelum air pasang. Maksudnya bergerak, ya bergegas dengan tujuan jahat tadi, dengan maksud yang jahat tadi. Padahal mereka mampu menolongnya. Padahal mereka mampu sebenarnya untuk menolong orang-orang yang miskin tadi. Kemudian sampai mereka ke kebun tadi, falamma ra'auha qalu inna ladallun, maka ketika mereka melihat kebun itu, mereka berkata, sungguh kita ini benar-benar orang yang sesat. Maksudnya sampai ke kebun, ini kebun aku, kita sesat kan? Sehingga mereka menyangka bahawa mereka adalah sesat, sebab kebun dah hilang. Hilang kebun, jadi hitam legam, tanahnya gosong hitam. Sampai tidak di sini, ni kebun kita, innaha ladallun, kita tu sesatkah kita tu? Salah jalankah kita tu? Macam bukan kebun kita aja. Kebun kita pohonnya banyak, buahnya banyak, ini tanah kosong. Jadi mereka sampai di kebun dan menyaksikannya, sementara kebun itu dalam keadaan sangat menyedihkan kerana terbakar dan hitam. Sebahagian yang lain mengatakan kita salah tu, kita salah jalan tu, tersesat. Kemudian setelah mereka fikir-fikir dan merenungkan, barulah tidak tahu bahawa memang betul inilah kebun mereka. Bila mereka fikir lagi, sudahlah sesat, betul lah jalan tu. Akhirnya mereka mengakui, betul lah tu kebun kita. Dan Allah Subhanahu wa taala telah menghukum mereka dengan menghilangkan buah-buahan dan tanaman yang ada di dalamnya. Kemudian mereka mengatakan, bal nahru mahrumun, bahkan kita tidak memperoleh apapun. Allah telah menghalang mereka. Kita nahnu mahrumun, kita termasuk orang yang terhalangi. Mahrum, orang yang terhalangi, sehingga tidak dapat memperolehi apapun daripada kebun kita.
Jadi hakikatnya Allah Subhanahu wa taala telah menghalangi kita untuk mendapatkan buah dari kebun kita kerana keinginan kita untuk menghalangi orang-orang miskin. Ketika mana mereka ingin menghalangi orang-orang miskin untuk masuk kebun mereka, tetapi yang terhalang sebenarnya siapa? Mereka sendiri yang terhalangi. Allah Subhanahu wa taala menghalang ataupun menghalangi rezeki itu sampai pada mereka. Niat nak menghalang rezeki orang miskin, akhirnya kena pada diri sendiri. Kena pada diri sendiri. Oleh itu tidak ada keuntungan dan bahagian untuk kita, kata mereka. Kemudian mereka nyebut mereka menyesali perbuatan yang telah dibuatkan. Kemudian ayat yang seterusnya berkatalah, qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Berkatalah seorang yang paling bijak ataupun yang paling adil, yang paling bagus di kalangan mereka, bukankah aku telah mengatakan kepadamu, mengapa kita tidak bertasbih kepada Tuhanmu? Maksudnya mengapa kalian tidak bertasbih menyucikan Allah, mengingatinya, mensyukurinya, mensyukuri karunia nikmat Allah yang diberikan, yang dianugerahkan kepada kalian. Laula tusabbihun, mengapa kalian tidak mohon ampun kepada Allah, bertaubat kepadanya dari niat yang telah kalian azamkan. Maksudnya ketika mereka berazam tadi, ada seorang dari kalangan mereka yang tadi awalnya membantah, awalnya si mau, ingatkan adik-adik, jangan si boleh, kita kena bersyukur dengan nikmat Allah. Tapi akhirnya kerana kuatnya ajakan adik-adiknya lainnya pun terikut sama buat siapa, ikut sama melakukan perbuatan jahat. Bila berlakunya azab tadi, berkatalah dia tadi, bukankah mari aku dah madah, sepatutnya kita menyucikan Allah, sepatutnya kita bersyukur atas nikmat Allah, sepatut kita buat sekian. Kemudian mereka menyebut, qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Jadi baiknya mereka ini setelah melakukan dosa, mereka bertaubat, mereka menyesali, mereka mengakui kesalahan mereka. Mereka mengucapkan subhana rabbina, maha suci Tuhan kami, sesungguhnya kami orang-orang yang zalim. Mereka mengatakan sebagai bentuk penyucian Allah, bahawa mereka zalim terhadap apa yang telah terjadi, apa yang dilakukan oleh mereka. Kami adalah orang-orang yang menzalimi diri kami dalam hal menghalangi hak-hak orang miskin. Namun penyesalan tiada guna, ketaatan sudah tidak bermanfaat lagi. Maksudnya kebun sudah pun terbakar, hancur. Jadi pasrah, hilanglah. Kemudian mereka saling mencela sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, mereka kemudian saling berhadapan dan saling menyalahkan. Jadi lepas itu semua saling, toklah kau pun plan, toklah kau pun, kau yang suruh macam tu. Mereka saling bertuduh-tuduhan, saling menyalahkan. Yalah kau pun, kau pun idea tu nak, bukan aku, kau yang starter. Saling menyalahkan sesama mereka. Sebahagian yang lain mencela sebahagian yang lain, sebahagian yang lain menuduh yang lain. Kemudian akhirnya mereka tidak menemukan jalan kecuali mengakui kesalahan dan dosa mereka. Kemudian mereka berdoa ke atas, mendoakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka mengatakan, qalu fa aqbala ba'duhum 'ala ba'di yatalamanun qalu ya waylana inna kunna taghin asa rabbuna ay yubdilana khairan minha inna ila rabbina gharibun. Mereka pun berkata, celakalah kami. Akhirnya mereka menyesal. Inna kunna taghin, sesungguhnya kita sungguh kita sudah melampaui batas.
kita untuk melampaui batas, kita melakukan hal yang sipatut, kita menghalang-halangi rezeki orang miskin, akhirnya kita yang kena, kita yang terhalang. Kemudian mereka pun berdoa, alangkah kebinasaan telah pada kami telah tiba, sesungguhnya kami telah melampaui batas, sehingga kami tertimpa musibah ini. Kemudian mereka mohon kepada Allah agar menggantikan apa yang ada pada mereka. Mereka mengatakan, asa rabbuna ayyubdilana khairan minha, mudah-mudahan Tuhan memberikan ganti kepada kita dengan kebun yang lebih baik daripada ini. Sungguh kita mengharapkan ampunan daripada Tuhan kita. Kemudian mereka berdoa, menyesal dan berdoa supaya Allah Subhanahu wa taala memberi ganti. Kemudian Allah mengakhiri kisah ini, Allah sebut kadzalikal azab. Seperti itulah azab di dunia. Kemudian Allah sebut wal azabul akhirati akbar. Dan sungguh azab akhirat itu lebih besar, lau kanu ya'lamun, sekiranya mereka mengetahui. Jadi tuan-puan yang dirahmati Allah, inilah Allah Subhanahu wa taala ceritakan, dan Allah sebut, kami uji kamu penduduk musyrikin Mekah seperti mana kami menguji para pemilik kebun tadi. Apa kaitannya tuan-puan? Jadi para pemilik kebun tadi diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nikmat apa? Nikmat kebun yang subur, buah-buahan yang banyak, nikmat kekayaan yang melimpah, nikmat kesenangan hidup, keselesaan hidup, dapat makan senang. Tapi ketika mereka melupakan Allah, ketika mereka mengingkari nikmat Allah, ketika tidak mensyukuri nikmat Allah, Allah Subhanahu wa taala memberi langsung azab kepada mereka dengan menghilangkan langsung nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Sama juga dengan kaum musyrikin Mekah, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memberikan banyak nikmat kepada kaum Quraisy, kaum musyrikin Mekah. Apa saja nikmat yang mereka terima? Yang pertama, nikmat dengan kedatangan Nabi Muhammad SAW. Nikmat dengan datangnya Nabi yang mengajar kepada mereka, mengajar mereka, yang membawa mereka daripada jahiliyah kepada agama Islam yang terang benderang. Apalagi nikmat mereka sebagai penduduk Mekah. Kita tahu penduduk Mekah ini li'ila fi Quraisy, dalam surah Al-Quraisy, ila fihim rihatasy syita' was-shaif. Maksudnya penduduk Mekah ini makanannya masih pernah habis, kerana para kafilah dagang daripada Syam, daripada Yaman sentiasa akan lalu Mekah dan singgah beri letakkan barang dagangan mereka dari berupa makanan dan buah-buahan. Maksudnya mereka perlu pun pergi ke tempat yang jauh, pasti akan datang makanan. Kemudian mereka terkenal dengan kaum Quraisy yang sebagai penjaga Kaabah. Ini kemuliaan lagi yang lain, sebagai penjaga Kaabah yang Allah Subhanahu wa taala muliakan. Satu ketika Kaabah pernah diserang, kemudian Allah tunjukkan mukjizatnya, ada burung yang menghancurkan pasukan yang nak menyerang Kaabah. Ini nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kaum Quraisy. Allah uji bagaimana kamu dengan nikmat itu. Adakah kamu bersyukur ataupun aku mau kufur? Sama juga seperti Al-Walid ibn Mughirah tadi. Ayat yang terakhir disebut an kana zamalin wa banin. Dia mempunyai banyak harta dan juga anak. Tapi dengan harta yang banyak, dengan anak yang banyak, sanggup lagi melakukan kemaksiatan kepada Allah. Sanggup lagi mengingkari Rasulullah SAW. Sanggup lagi menghina, mencela, mengumpat dan sebagainya. Allah bagi nikmat banyak, nikmat harta yang banyak, nikmat anak yang banyak, tapi maksiat. Allah sebut kamu sebenarnya diuji kehidupan sebagai satu ujian, seperti mana pemilik kebun yang dahulu kami uji. Dan kalau secara kesimpulannya, kalau kita nak relatekan kepada diri kita pun sama, bahawa Allah Subhanahu wa taala berikan kita berbagai nikmat. Kita sebut awal tadi, nikmat kehidupan, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat harta, nikmat keluarga, nikmat ada rumah, nikmat ada air di rumah, banyak lagi nikmat. Allah uji sama ada kita syukur ataupun kita kufur. Allah berhak sekelip mata menarik semua nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan.
Jadi Allahu a'lam. Itu dia kisah dan ibrah daripada surah Al-Qalam tadi. Kisah tentang para pemilik kebun. Allahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat yang dapat kita ambil daripada kisah ini. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wallahu rahim. Yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang mohon ampun dan maaf. Kita tangguh dengan tasbih kifarah dan suratul as. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi